Иахьа Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр ахыбраҿы имҩаԥысит жәабран 26-27 рзы иазгәаҭоу аиталиатә акомедиограф Карло Гольдони иҩымҭа «Мирандолина» апремиера аҽазыҟаҵаратә аԥхьарбара. Салам шәымаз, асениорцәа! Дарбан шәыуа сыгәхьаазгаз? Сара соуп, сара, аха арахь акәӡам сахьбыԥхьаз. Иабыкәу? Суадахьоуп. Акыр шәҭахызар, амаҵуҩы дышәзны сышьҭуеит. Нас дышԥоубо, дыблахкыгами, аа? Аспектакль ахҭысқәа зегьы асасааирҭаҿы имҩаԥысуеит. Уи иахылаԥшуа аԥшәмаԥҳәыс лаб илзаанижьыз амазара аус лнапаҿы иааганы акыр ибзианы дацклаԥшуеит. Аҭаацәара иаламлац Мирандолина илеиҽырбо рхыԥхьаӡарагьы маҷым. Бырлашоуп! Бара ибдыруама абырлаш закәу? Ҳәара аҭахума? Сара издыруеит абырлаш шыбзиоу. Абарҭ алымҳариқәа бара ибтәуп. Закә ԥарои баша икаижьуа? Аспектакль ақәыргылаҩ арежиссиор Алхас Шамба асценаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа дрылахәуп. Уимоу иаргьы зегьы бзиа еицырбо Мирандолина лахь имоуп абзиабаратә цәаныррақәа. Даара илџьысшьоит ас пату ахьсықәу. Даара дыԥҳәыс бзиоуп, сара ухаҵкы, ԥҳәысымзар избахьада, аха Мирандолина илыцназго аӡәгьы дсымбацт. Дугәаԥхома уара? Уара угәы иалсыр ҳәа сшәоит, сара ухаҵкы, амала угәы иалымсызҭгьы, лара лышҟа сиасуеит, мыцхәҩыс. Игӡеит, лара дыԥшәынҵәаауазар акәхап. Ах, абри леиԥш иҟоу аԥҳәыс лҵамыц зуазҭгьы, алеиԥш ҟалымыц зуоуп. Аҩсҭаа дихәхаадыр иагызма? Азаҵәыжәлакгьы рхы еилалгеит. Маркиз Фороли-Попороли ироль наигӡоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Адгәыр Малиа. Ҳәарада, иаргьы Мирандолина длеиҽырбоит, аха иара иеиҳа ԥарала ицназгогьы ыҟоуп. Синьор Маркиз убас амца икит, иаразнак ԥҳәыс игартәы. Ԥарала Мирандолина лхыхра зҽазызшәогьы дыҟоуп, уи аграф Альбафарита. Уи ироль наигӡоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Даур Арухаа. Акомедиа еиуеиԥшым ҳаҿсахьақәа хҩык, афырхацәа хадақәа, ӡӷабк бзиа дицырбоит. Аҳәсақәа збар ҟамлоз синьор кавалер, убригьы бзиа дибоит, аха аҵыхәтәаны лара далылхуеит лмаҵуҩы. Сара иаасырԥшуа ароль, аграф ироль, нас арежиссиор ус дҵаны иқәиргылеит, ԥара рацәаны измоу, ԥарала зегьы сыӡбоит ҳәа сгәы иаанаго. Асиньор Маркиз уигьы ашьҭра бзиа ахьимоу, ишьҭра бзиала зегьы иӡбоит ҳәа дгәыӷуеит уигьы. Аха аҳәса збар ҟамлоз синьор кавалер даҿашәоит ацәгьара. Здырам, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь апремиера ҳамоуп, ахәаԥшцәа ахәыршьозар акәхап. Урҭ роуп ҳара ҳжиури. Бзиала шәаабеит, амза 26-27 апремиерахь шәааԥхьоит. Дыҟоуп иара убас акыр зҟазшьа цәгьоу, зынӡаск Мирандолина лахь аинтерес имамшәа зхы аазырԥшуа акавалер Рипафарт. Уи ироль наигӡоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Гари Аџьынџьал. Ҟамлари? Бгылашәа сгәаԥхоит, уманшәалан. Сыԥсамала шәапату сықәышәҵоит. Изакәи ибҳәо? Ҳхала ҳауп иҟоу. Ари ижәҩа кшеит ҳәа сыҟоуп. Ас ахаан аҳәса дарацәа збахьадаз? Уцаҟа сзаага, ирлас. Уажәы схы ухаҵкы. Амала абри синьори маркизи синьор графи рашәымҳәан абра сшыҟаз. Избан? Избан акәзар, шәытә исыҳәахьеит, акрыцысфарц, акрыцызжәырц, аха сара исзымгәырӷьои. Фабрицио. Фабрицио Мирандолина лсасааирҭаҿы аус иуеит. Бзиа иибо лыкәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәагьы акыр игәаԥхом. Иара имоуп ихатәы тактика. Сасааирҭоуп, амаҵ зуша сара соуп! Уара хаа бызшәала уаауз рацәажәаӡом. Аха абраҟа ирхаҵәҟьаны абра бцәажәоит. Сара иҟасҵо сара издыруеит. Усоума? Дыԥшаа даҽа маҵуҩык. Фабрицио! Уара угәы сыхшәама? Ба брыцҳа, иԥсымҭаз ҳәа иҳаиҳәақәоз бгәалашәо? Абзиабара иҭҟәаны иамоу афырхацәа рҵыхәтәеи рыԥсҭазаашьеи аинтерес зызцәырнагаз зегьы Аԥсуа драматә театр актиорцәа ааԥхьара шәырҭоит апремиерахь. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза аканал азы.